Үтүө күнүнэн, үтүө сарсыарданан, үтүө киэһэннэн ким ханнык бириэмэ көрө олорорунан биллэрдэ да. Так, оттон биһи бүгүн бу обзор домов устуохпут. Оннуттан кыратык оттон полезный эмиэ туох выпуск буолуо диэммин ото эрэннэрэбит. Оннуттан билигин биһи бу улуустрой тэбэр сүрэҕиттэн диэххэ да офиспытыттан саҕалыахпыт. Оттон биһи офиспытыгар манна кэллэххитинэ консультация хайаан даҕаны запистанаҕыт, барыта индивидуальный буолар буоллаҕа дии. Кэлэн аахтаран көрөҕүт, оннуттан кимиэхэ эрэ ипотека наада, кимиэхэ эрэ туох. Оттон уопсайынан көмө син биир хаһан баҕар били тэрилтэ өттүттэн баар буолар буоллаҕа дии. Онтон уже договордаһар түгэҥҥитигэр Розалия Васильевнаҕа атаарыахтара, оннуттан договордаһан бараҥҥыт күүстээх үлэнэн саҕалыыр буоллаҕа дии. Онно так, кылгастык быйылгы тутуулар тустарынан кэпсээтэххэ, быйыл биһиэхэ оттон кэтэспиппитин курдук отон каркас дьиэлэр эбилиннилэр, каркас дьиэлэрбитин тута сылдьабыт, оннуттан кырдык объектарга сылдьан ааһаппыт эмиэ. Онно, онно, онно. Оннуттан бүппүт уже бэлэм на стадии завершения диэххэ да, онно туттарыллыбыт дьиэлэр отон көрдөрүөхпүт. Ону оннук бүгүҥҥү выпуск сүрбаатык этэҥҥэ эһиэхэ оттон туһалаах буолан эмиэ ааһыаҕа диэммит ото эрэннэрэбит. Бардыбыт ча. Рус хараҥа эр манна. Там бу буоллаҕына арыйдааны били туох эрдэ манна тан өйдүүргүт курдук оттон бэйэбит же видеографтардаах этибит Олор билигин уже туспа тэрилтэ арынаннар Кайзен Продакшн-тан үлэлии турар. Билигин маннаттан чисто проекттан туга миэстэтэ буолар хап. Оннуттан проект эмиэ отдельно биһиэхэ заказтыаххытын сөп. Хас биирдии дьиэттэн хин биир барыта проекттан хааланыахтаах хап. Проекттан хааланыахтаах. Оннуттан дьэ исходя от проектаттан били киһи расчеттанар буоллаа дии. Маннык буолар, маннык буолар. Кэлэн бастаан расчеттаталлар, оннуттан сыанатын билэн бараннар били проект оҥоһулла турдаҕына уларытыы нөрө киллэрэллэр. Ол иһин хотелось бы диэххэ да, проект оҥотторон баран по этим проектам маннык уже смета оҥорон аахтаран оннук туттараргыт буоллар диэн. Оннук оттон биһиэхэ даҕаны, бэйэҕитигэр даҕаны удобный буолуо буоллаҕа дии. Проект буоллаҕына где-то ый иһинэн оттон оҥоһуллуон сөп максимально. Онтон арый нюанснай буоллаҕына гораздо этэбит эһиэхэ. Наш проектант не дизайнер. Холобура дизайнерскай хаҕас проект оҥотторор буоллаххытына, эһи уже отдельно дизайнердары кытары үллэһиэххитин наада. Архитектурнай проект диэн эмиэ туспа. Биһиэнэ буоллаҕына холобура туох диэххэ конструктивнай диэххэ да арыйда били туох оҕус буолар. Ороҕор били мебеллэрин туруоттара сатыыллар, бу маннык турар, бу маннык буолар. Оннук буолбат. Биһи холобура заведение Корова, онтон холобура установка окон, ламинат ханнык өҥнөөх буоларын туруоруохха, плитка хайдах өҥнөөх буоларын туруоруохха, түннүк рамалара Наличники хайдах буолаллара баар, входная дверь, оннуттан потолок висячий или прямой, фронтон, холобур брустья фронтона, елочка дуу, прямой дуу или бутар хайдах туруору маннык сытыары хайдах буоларга турун. Оннук решенияларга холобура биһи проект оҥоруохпутун Оннуттан самое главное каркаска буоллаҕына силовой каркас буолар буоллаҕа дии. Аркаабыл аллыннана оҥорон киирэн барбаккын. Онно эмиэ нагрузканы ааҕыаххын наада, ветровая, снеговая, оннуттан дьиэн бэйэтин нагрузкатын ааҕаҥҥынаттан фундаменын оҥоһуллар буоллаҕа дии. Ити курдук, бу проекттан миэстэтэ бу диэбит курдугутун көрдөрөн аастым, кэпсээн аастым. Чэ, билигин точно бардыбыт дьэ. Так, биһи оллоонто пригородка кэллибит. Бастакы дьиэбитин оттон бу профилированнай бурууһунан тутуллубут дьиэни көрдөрүөхпүт. Манна оттон дьиэбит биһиэнэ офсай квадрататынан 100 квадратный метрэ, бэйэтэ буоллаҕына Г-образнай формалаах. 100 квадратный метрэҕэ биһи бадардыбыт үс утуйар хоһу, киэҥ да киэҥ второй светтаах кухня-гостиная, Оннуттан ону таһынан прихожая зона, гардеробнай, санузел, котельнай барыта тус-туспа турар. Онно ону таһынан где-то 70 квадратный метра веранда с танцполом диэххэ да. Онно сиһилии киирэн ата дьиэ иһин көрүөххэ. Мин санаабар хас биирдии чааһынан дьиэҕэ иһин биир маннык закрытай хос блок диэххэ да, или эбэтэр терраса баар буолуохтаах дии саныыбын. Арааһынай маннаттан этэргэ дылы бөх-сах диэххэ да, иһин биир элбэх мустуллар, ол иһин оттон бу 70 квадратный метрэ террасабытыгар закрытый помещение эмиэ баар. Оннуттан бу бу көрдөхпүтүнэ биһиэхэ манна второй свет, оннуттан дьиэбит уһаайбабыт иһин көрөбүт. Кип-киэҥ террасабыт. Оннуттан маннык дьиэ Г-образный, ол иһин маннык тула өттүнэн барытынан маннык сылдьыахха сөп. Входная группа, входная дверь биһиэхэ буоллаҕына термометаллическая диэххэ. Оннуттан бу входная группа маннык курдук. Онно при желании бу атаххытын маннык тэбэнэр сир эмиэттэн учуоттанан оҕоллон сөп. Так, оннуттан бу күннээх өттүбүтүгэр барыахха билигин. Саамыйаттан чай иһэр, уоскуйар, сааһыланар, оннуттан дуоһуйа сынньанар сир бу буолар уолу диэн Кип-киэн манна танцпол диэн ааттаабыттарыттан уолаттар бэйэлэрэ сөбүлээн оннуттан маннык курдук перилалар. Эппитим курдук ааммыт буоллаҕына тимир. Ким эрэ тимир аан талар, ким эрэ мас аан. Барыта индивидуально иһин биир. Ол иһин оттон хайдах баҕарбыккытынан диэбит курдук. Так, биһиэхэ буоллаҕына оттон прихожай зона маннык курдук буолар. Холобура бу өттүтүгэр биһиэхэ шкаф туруоҕа. Биһиэхэ электрика барыта тардыллан турар. Пока уот холбоно илик эбит. Бу өттүгэр биһиэхэ бастакы спальня. Онтон иккис спальня. Кстати, ааннарбытын биһиэхэ буоллаҕына дверник уолаттарытын Семен, онно Макс установкалаан биэрэллэр. Оннуттан кинилэр үлэлэрин кыратык маннаттан сыаналаан көрүөхайын. Бу идеально. Оннук. Оннуттан бу готовой ааннар бэйэлэрин наличниктара буоллаҕына туох буолар? Арый кыракый буолар дии. Ол иһин сороҕор манна под усадку биһиэхэ сөп сөп буолаалар. Ол иһин маннык дополнительнай туох. Бу буоллаҕына брускайын таттарыллан турбат независимый турар. Ол иһин кинини манна баттаан испэт хайдахтаҕына сөп. Оннук курдук так. Бу буоллаҕына хос детскай буолар дуу, или хайдах дуу диэбит курдук. Бу буоллаҕына гардеробнай. Гардеробпутугар буоллаҕына оннуттан шкаф туруоҕа, үчүгэй баайы оннуттан бу теплый пол коллекторын маннык истээтибит эр. Оннуттан бу туохпут уоппут туга счетчига турар. Так, ааммытын өссө видеоттан көрдөрүөхайын. Манна буоллаҕына бу замоктара буоллаҕа магнитнайдар. Бу идеально хабыллар. Прихожкабытыттан биһи оллоонуттан манна кыракый помещение бар. Он кэттен даже манна кырдык эхалаах билигин. Второй светтаах кухня-гостиная. Оннуттан бу мостовытын биһи бэлиэтээн көрүөххэ. Идеально манна ремонт Якутский Евгений Даҕатан бэйэлэритин уурбуттара онно собственные персоны диэххэ да. Олох киһи манна көрөн баран бу үлэ тугун. Оттон реально манна көрбүппүт уоттар үлэлии сылдьалларын, хайдах хамнаналларын. И все так просто маны ылан ууран биэргэ. Бу онно бу плиткаларбыт улахан оҕустар дии. Ол иһин уурарга эмиэ ыарахан оҕус. Бу бу шоу көрүөххэ холобура. Оо, хоско дылы көмүс көнөдүк бара турда. Эп, оннотон заказчиктарбыт биир баҕа санаалара внутри польный конвертер туруохтаах онно. Ол оҥоһуллара хаалан турар. Оннуттан бу өттүтүгэр эмиэ спальня хаһаайыттар кэннэрэ буолар ол дии бу кип-киэҥ эмиэ. Оннуттан билигин бу бэйэлэрэ краска-мраска үлэтин ыыта сылдьаллар. Ол иһин Маннык курдук. Бу кухня гостиной өттүтүн буллаҕына плиткаларын бу шөй глянцевый талбыттар. Киниттэн маннык ырдыккаттан SCB ырдык эбэн күлүмүндэн биэрэр. Онтон бу өттүгэр киирдэхпитинэ биһиэхэ манна буоллаҕына сан-узел буолар. Сан-узелга буоллаҕына биһиэхэ плиткабыт буоллаҕына матовай. Эмиэ оннук үчүгэйдик көстөр. Үс араас плитка ууруллубута манна. Оннуттан манна бу хаам өттүгэр хоспут биһиэхэ оттон котельнай буолуохтаах. Манна манна котельнайбытыгар оттон лучевой системабыт сытар. Турба ханан да барбат, лучевая система радиаторга үчүгэй бааттаххан кэлэр. Онно бу манна турар биһи коллекторбыт. Второй светтаах дьоннор ынырык элбэх киһи тахса сылдьар биһиэхэ. Протекайдыыр, тымныы буолар, инньэ курдук вопростарын ыргайбахтара. Тоҕо хайдах гынабыный, хайыыбыный? Оннуттан биһиэхэ пока оттон биирдэ даҕаны оннук туох кэлэ илик технологиятын оттон Михаиллаах Ютубка да кэпсээбиттэрэ, Инстаграмҥа оннук хасыһан көрдөххө эмиэ баар буолуохтаах ханнара. Ол иһин бу биир даҕаны саморез да көстүбэт. Көрөр ол. Оннук көрдөххүнэ. Имитация бруса. Оннук курдук. Оннуттан потолоктара манна буоллаҕына висячай гыммыттара. Ох, аннары маннык саба-саба олох кимнээҕэ Макстаах Семены хайҕыахпын эрэ баҕарабын. Оттортон үлэлэрэ олох на высшем уровне. Сөп. Потолога мен маннык кырдык кэпсээн ылыам. Туохпут балкабыт буллаҕына биһиэхэ висящий буллаҕа дии. Ол иһин потолокпут сплошной маннык туохтанар. Маспыт эмиэ быһыллыбакка паас-паас киирэ-киирэ маннык бара турар. Ол иһин утепление технологиятынан даҕаны ылан көрдөххө оннук оҥоһуллуохтаах. Курдук. Лучевая система радиаторга маннык таххан кэлэр. Кто не знал, баҕар манна билбэт дьоннор бааллар буолуо. Сөп. То маннык курдук. Каркасный дьиэтин кэлэн турбут. Где-то 300 квадратных метров иккидэстээх каркасный дьиэ болар. Токоргы курдук бу. Метр 75 мин. Онна Бу да потолка первого этажа хас буолуо диэхыныгытый метрэтин. Үс аҥаар метрэ. Хөп, бастакы этээс. Бу мин гараж тугуар турабын. Миэстэтигэр муманныттан гараж буолар. Көрөргүт курдук оттон бу стенаттан тураары сылдьар билигин. Каркаснайтан технологияны кырдык кэпсиир буоллахха, кини хайаан даҕаны камернай сушканы ааспыт буолуохтаах, калибровкаланыахтаах, оннуттан дьиҥинэн туохтаныахтаах противопожарный фаска диэн ол эбэтэр бу муннуктарын эмиэ ылыллыахтаах. Оттон оннуга холобура кырдык хайыахха сөп. Онуктыамахха сөп, а так камернай сушканы асып буолуохтаах. Или эбэтэр влагомерынан мээрэйдии-мээрэйдиигит, влагатын били тугун бырыһыанын көрөҥҥүт ылыаххытын сөп. Сөп. Оннуттан бу истиэнэлэр буллаҕына 200 на 40 досканан оҥоһуллаллар. Сөп. Хас биирдии истиэнэ үөһэ аллара обвязкаланар, стойка турар, онно ол стойкалары тутар маннык бриджиннар бараллар. Бу под размер утепления оҥоһуллар. Допустим, биһиэхэ утеплениебыт 61 кэтиттээх буоллаҕына, манна биһи бриджиннарбыт размердара 60 буолаллар. Онтон высотата буоллаҕына, метр буоллаҕына, манна 99. Оттон на 1 сантиметр били плотно киирэрин гына били туохтаан биэрэбит. Аха, кыччатан биэрэбит. Оннуттан хас биирдии бу холобура бу түннүк. Түннүк үөһээ өттүтүгэр маннык кини тугун бу нагрузкатын били компенсируйдуур туохтар хедердер оҥоһуллаллар. Хас биирдии түннүккэ, хас биирдии аан проемугар. Манна холобура бу сдвоеннай тугунан досканан клейдэммит оҕуруот бэйэбит специальнай бу улахан проемҥа холобура оннук барар. 40 сантиметров туох кэтиттээх уонна 8 сантиметр халыҥнаах туохтар буолаллар доскалар. Манна улахан баай второй свет оҥоһуллуохтаах иккис этээс туга по высоте второго этажа барыта полностью. Онон манна инстаграммытын кэтээн көрөөрүн, оннуттан барыта тахсыаҕа. Онно Ютубка даҕаны кэлин кырдык обзордуохпут. Оннук курдук маннаттан эмиэ стяжката туга барыта лучевой система. Бу буоллаҕына кини котельная өттүтэ турар бу. Манна коллектора, все эти водоснабжения, котлы барыта манна туруохтара. Сөп. Онтон бу өттүгэр буоллаҕына санузел. Көрөргө курдук оттон бу окно от пола. Сөп. Бу туох аан буолбатах, бу түннүк турар. Сөп. Манна буоллаҕына санузел буолар. Оннуттан бу. А, кстати, бу хас биирдии истиэнэбитин син биир маннык усиление эбэр гына укосиналар оҥоһуллаллар. Укосина буоллаҕына кини а то обычно под 45 или хас эрэ градуһунан тутуллар, оннуттан бу кини пастанан манна эмиэ утописканан киирэр манна иһирдьэ. Так, онно бу. Бу эмиэ туохтар түннүктэр улахан. Жестко улахан түннүктэр дии. Манна буоллаҕына внутри польный эмиэ конвектордар туруохтара. Тэ, оннук курдук отон каркастан дьиэтин туга возможно диэххэ да, ынырык элбэх. Кини буоллаҕына ис-тас обшивкатынан тугун выборын ынырык элбэх, хайдах баар оҥоруоххун сөп. Оннуттан брус курдук усадкалыы турбат, онтугуйунан үчүгэй. Оннуттан самое главное биһи тыйыс тымныыларбытыгар кыһылааскынан каркас дьиэ куоттара турбаккын брус курдук. Бруһу тыынар диибит, онтугабытынан били сылааһын куоттара турар буоллаа дии. Мантыган буоллаҕына каркас диэн энергоэффективнай буолар. Онтугутунан оттон преимуществолаах, оннуттан будущем отон туоххар отоплениеҕар били расходурбакка мулла. Аҕайах оҕоһу били төлүүгүн. Сөп. Танник курдук. Пока бу каркас оҥоһулла турар. В принципе, туох туохпут процесс темпа үчүгэй. Ол иһин уоттар эмиэтэн Онно материал кэлэн турар өссө бу. Билигин старгайдыахтара, быһыахтара, хайыахтара. Манна процеһын үчүгэй баайдык көрдөрүөхпүн баҕарбытым даҕаны пока уолаттарыта үлэлэрин күүскэ аҕала иликтэр. Так, оттон былырыын тутуллубут дьиэҕэ кэлэн турабыт. Ха? Оннуттан примерно били дьиэ тутуллубутун кэнниттэн хайдах гыныахтааххытын кыратык кэпсиэм манна. Ха? Ото бу дьиэ буоллаҕына профилированный бруһунан тутуллубута. Ха? Фундаменын эттэххэ отон ленточный, оннуттан туох теплый поллаах. Ха? Бу муннуктары көрдөрөбүт бастатан туран. Муннуктар профилированнай бруска да буоллар, син биир ханапаахыланаллар хэп. Оннуттан мана чугастан көрдөххө отон көстөр. Оннуттан мас дьиэҕэ хаамый биир наадалаах. Оннуттан дьиэни биэһин бырыһын тупсарар диэххэ да. Краска үлэтэ. Дьиэ оттон хайаан даҕаны кырааскаланыахтаах, мас дьиэ, любой мас туох обработкаланыахтаах буоллаҕа дии. Бу манна биһи көрөбүт оттон туох светлый дуб кыраасканан кырааскалаабыттар. Онон бу биир сыл ааспытын кэнниттэн кэлэн көрдөххө, ынырык тупсаҕай көстүүлээх. Маскын материалгын харыстыыр, оннуттан өр турар буоллаҕа дии. Центр красок делюкс. Ол онтон талыллыбыт краска болар бу. Заказчиктарыттан миэхэттэн информацияны биэрбиттэрэ. Оннуттан центр красок делюкс тиийдэххитинэ эһиэхэ максимальная консультация оҥороллор. Онно краскатын подбордаан, колеровкалаан, хайдах краскалыахтааххытын барытын онно еще баа сиһилии быһааран кэпсээн биэрэллэр. Хэп. Онно бу дьиэни көрүнэ. Ынырык тупсаҕай көстүүлээх кытта. Светлый дуб. Тонна бу дьиэ аанын сэҥээрэ көрүн диэн диэх кумаара хэп. Никасон. Никасон бренд. Хэп. Кини буоллаҕыттан мастан оҥорор, эмиэ барыта сушеный, туох талан подбордаммыт мастан талан оҥорор, бэйэтэ талар. Оннуттан пожизненная гарантиялаах уол. Хэп. Бу дьиэ буоллаҕына брусовой дьиэлэргэ именно под усадку манна регулировкалаах инчэ нюансан ырыгылбаха. Мээнэ ыллын даҕаны туруордун аан буолбатах. Ныр красота оттонно. Бу кини краскатын эмиэ, кстати, туохтартан, дюлюкстартан центр красок талан ылар. Оннуттан тон мээнэҕэ онтон талбата буолу краскатын диэххэ. Үчүгэй буолан талар буоллаа дии. Бу террасата барыта туох обычный доска буотах, террасная доска. Оннук выбор эмиэ баар. Оннук эмиэ оҥотторуоххутун сөп диэн. Террасная доска. Хэп. Онно бу дьиэни тоҕо исеттин көрдөрбөтүн диир буоллаххытына заказчиктар хомойуох иһин куоракка суох буолааллар. Диэн тас өттүттэн көрдөрүөхпүт диэн. Оннуттан бу хаамый краскатын көрүнүһэ. Онор үчүгэй батта. Холобура били брус обычно дьоннор туох дииллэр дии. Тэ эһиилги сылыгар краскалыахпыт, тэ кыратык тура түстүн, хараара түстүн дииллэр. Мин санаабар туттан баран шлифовкалаан ыраас эрдэҕинэ краскалаан бу түннүктэр даже тура иликтэринэ краскалаабыт ордук дии саныыбын. Онон оттон центр красок тиийэҥҥит отон краскаатын подбордааҥҥыт краскаланыаххытын сөп диэн. То сүбэлиибин. Краскалар кырдьык үчүгэй, бу көрдөххө олох. Ону үчүгэйдик ыппыт. Оннуттан биир сыл иһигэр турбут диэтэххэ туох туолбатах дии. Син биир ардах эйин манна кэлэн түстэхтэрэ дии. Туох туолбатах дии. Сэрэйдигит да ханна кэлэн турарбын. Саталга тон комплекспытыгар кэлэн турабыт. Тон атыыга дьиэлэрбит бааллар. Онтон өссө көрдөрүөхпүт да. Бу ырааһыйа ирһэп. Ол кэнниттэн уже бу бу дьиэ баар в наличии, ити дьиэ баар в наличии, онтон через дом кэлэр дьиэ баар. Тоҕус даҕаны тоҕус аҥаардаах Онно икки даҕаны тоҕустаах верандалаах. Плитный фундамент, теплый пол, профилированный брус. Так, онно туох пятикамерные окна, туох ламинат, отопление, электрика и благоустройство, и плюс гараж, навес. Ол ону холобура Сыанатын билиэххитин баҕардаххытына биһиэхэ манна суруйан тиийээрин, оннуттан сиһилии. Тан от 9 миллионов диэн хааланар хэп. Онтуга буоллаҕына холобура гараж суох буолар ол сыанаҕа. Хэп. Сиһилии билсээрин, онтон биһи манна билигин дьиэлэри көрдөрүөхпүт кырдык. Так, бу огороженнай остолбалар тураллар дии. По документам холобура биһиэхэ бу остолбалар остолбаларынан 6 соток буолар. Онтон эһи көрүнэ, бу өттүтүгэр төһө элбэх миэстэлээххиний? О, тэллэй бэт үүммүт дии. Диэбиккин Отсюда до забора где-то 6 метров баар этэ. Онтон бу өттүтүнэн манна миэстэ бөҕөтө баар эмиэ. В будущем манан ворота оҥорон баран маны хадылыыры массыынанан киирэр илэ хайдах ким хайдах сөбүлүүрүнэн, ким хайдах туох баҕарарынан оҥостоох буоллаа дии. Хас биирдии дьиэ маннык тротуарданар, бетоннай. Оннуттан атластаххытынан дальшыттан үллэрэ халгыахтаахпыт биһи Ол иһин маннык тротуар хас биирдии дьиэҕэ баар буолар. Гараж, навес. Сайыҥҥы өттүгэр гаражкытыгар навескытыгар киирилэр массыынаҕытын турарын биһэҕит или гаражкытыгар дальше киллэрэҕит. Оннук курдук буолар. Металлокаркас, сэндвич панель. Бу дьиэҕэ ис өттүгэр киирэр диэххэ, көрүөххэ. Ааннарбыт буоллаҕына маннык мас ааннар буолаллар. Фанеранан, клейдэнэн оҥоһуллубут утеплениелаах. Сөп. Так, маннаттан ламинаппыт сытар. Арый да бу туох кыратык творческий беспорядок диэххэ да. Отопление тардыллыбыта, оннуттан благоустройство оҥоһуллубута. Бу түгэр биһиэхэ сразу утуйар хос, Или бүтэрэтин ким хайдах баҕар баҕаран оҥосторугар. А так по проекту утуйар хос диэн этэ. Эдет түтэр буоллаҕына санузел. Так. Си туох водонагреватель турда, ол теплый пол. Онно туох манна плитка теггениэхтээх, кстати. Хөп. Онтон өссө биир утуйар хос бу кэллэ. Детскай диэн этэ да. Онно бу. Биир өттүгэр эмиэ үһүс хос. Бу манна дьиэбит устата 9 метр устатыттан коридор, оннуттан бу өттүтүгэр киирдэхпинэ миэхэ кухня буолар. Олуура. Манна эмиэ заказчиктар бэйэлэрин баҕаларынан кыратык уларытан биэрбиттэрэ. Бу мантан туохтара раковиналара туохтара бу өттүтүгэр турар буолар. Онтон бу өттүтүгэр буоллаҕына миэхэ гостиной өттүтэ. Сынньанар, телевизор көрөр, хайыыр иһэр. Онно сразу выход на террасу и на озеро диэххэ да. Таҕыстыбыт, оннуттан көрбүт диэкитэ сүүрэ турабыт диин. Маннык курдук примерно дьиэ барыта маннык курдук расположениелаах. Оттон кэлэн көрдөххүтүнэ ол өттүнэн Бу дьиэлэри бу икки дьиэ, онно ити өттүгэр дьиэ. Ити үс дьиэ свободнайдар. Оннуттан ким хайдах мастааҕынан көрөн, илэбитэр төһө элбэх били күөлгэ дылы территория баарынан иин көрүөххүтүнэ. А так в целом дьиэлэр барыта тэҥнэр буоллаҕа дии. Фундаменнара, брустара, участоктарын размера оннук курдук. Онтон биллээрин биһиэхэ үс дьиэ атыыга баар. Дьэ, оттон көрдөрүөх, кэпсиэх буолбутум иһин добуччу буолла. Оттон дьиэм кэннин фоҥҥа турар. Киһи хардары кыратык долгуйар иһин курдук. Син биир оттон киэҥ эйгэҕэ тахсар буоллаҕа Ол иһин туохтан саҕалыахха сөбүй? Оттон обычно обзор курдук иһин биир аҕалыахха. Дьиэм оттон фундаменыттан диэххэ да. Отсыпкатыттан, фундаменыттан саҕалаан оннуттан бу посадка туохталлы тиийиэхпит. Чэ, бардыбыт. Так, дьиэм проегын кылгастык кэпсиир буоллахха, оттон икки этээстээх каркасный 240 квадратных метров. Ол эбэтэр 12 да уоннаах 240 квадратных метров теплого контура диэн буолар буоллаҕа дии. Фундаменын буоллартан плитный фундамент, предукрепленный плита, онно так, отсыпка, аллара тэкилдэм, онно 20-40 подушка туох щебенка. Оннук курдук онтон каркаһы кэпсиир буоллахха возведение каркаса иһин отон түргэнник барбыта. Түргэнник диэн отон рабочих дней аһаан таһаардахха иһин түргэн курдук этэ. А так иһин эр оҕус процесс ааспыта иһин биир туохтарым буолар силовой каркас буоллаҕына отон 200 на 45 этэ. Икки этээс оннук барбыта. Оннуттан туохтарым межкомнаткалар буоллаҕына барыта уон аҕыстаах сороковканан барбыттара. 180 на 40 сөп. Оннук курдук барбыта. Түннүктэри көрөргө курдук туох туох этэй? Стеклопакет. Стеклопакет үс стеклоттан турар холобура. Онон кини буоллаҕына туохтаах защита от ультрафиолета, онно туох бронепленка. Бу бу түннүк, бу аҕас түннүк, оннаннара второй свет түннүктэр эмиэ. Оннук биир түннүгүм хайа барбыта көрдөрүөҕүм ону. Онтон по фасаду киирдэххэ опять-таки биһи центр красок Дюлюкс диэтиннэ. Марын сыыһа этэр короче. Дюлюкс. Центр, центр красок эмиэ манна махтаныахпын баарабын Михаилга. Тоҕо диэтэр то мин бу дьиэбэр буоллаҕына туох бэйэм же дизайнербын, бэйэм же архитекторбын, оннотун бэйэм же билибатын талабам буоллаа. Ол иһин биир дизайнера хоох үллэһэ дьар буоламмын туохтарга любой маннык маҕаһыыннарга тиийдэхпинэ, хайаатахпына, үчүгэй баайдык консультациялаан биэрэр дьоннор бааллар. Ол иһин Михаилга улахан махталбын тиэрдиэм этэ. Кини буоллаҕына бу миэхэ краскаларбын талан биэрбитэ. Краска фасадын хас бырыһыана туох хайдах өҥнөөҕүй, Оччоҕуна маннык варианнар бааллар, манныктар бааллар диэн. Онуттан биир бааҥканы биэрбитэ, маны аҕалан боруобалаан көр хайаа диэн. Ол иһин оттон бу бу буоллаҕына бамбук краска Аңа бамбук диэн. Это если что манна тугун нүөмэрин суруйан биэриэм. Оннуктан хайаарын. Бу туохтар эмиэ бу решение туох. Серый график, графит под цвет туох фальса. Бу түннүктэрим рамалара. Оннук курдук Ото киһи бэйэтигэр туттарыгар холобура мин туох буоллаам дии как строитель холобура бэйэбэр тутта сылдьар буоламмын туох ынырык элбэх киһи эксперименныан баҕарар эбит һэ ынырык элбэх киһи эксперименныан баҕарар ол иһин оттон киһи ол онтон сылтаан кыратык процеһын эмиэ иһин биир бытаардар эбит ынырык элбэх материаллар бааллар холобура брус диэбитэ оллар ладно били киһи туттан баран уже араас киирэн хаалыан сөп этэ бу каркаска холобура Материал ынырык элбэх, выбор ынырык элбэх, ол иһин киһи хайыыр ценовой сегмент эмиэ били араас буолар буоллаҕа дии, ону бэйэн хайдах гынабыный, маннык гынабын, маннык гынабын иҥиэ курдук киһи буккуллара иһин элбиир эбит. Тем более оттон бэйэн строитель буоллаххына хайыыр эбиккин. Бэйэн сатыыгын буоллаҕа дии, ол иһин оҥоруохпун сөп эбит бэйэм даҕаны диэбит курдук. Манна верандабар кэллэххэ оттон верандам 3 метра Манна өссө таһаарыахтаахпын дальше манна. Дальше тахсар манна. Онно ол үттэр барыахтаах. Ол до гаража. Так, это бу входная группа буолар. Бу манна өссө бүтэ илик деталлар элбэхтэр. Бу стойкайын мээнэҕэ турбат холобура. Бу эмиэ сүрдээх важный оруолу толоруохтаах турар, стойка турар. Так, ааммыт отон Никосон. Никосон бренд. Под заказ оҥотторбутум метрэ 30, 2 метрэ 30 үрдүктээх аан. Оннуттан туга стандартнай оһох буолан бэлэм ааннар оһохтор буоллаҕа дии. Ол иһин киниэхэ заказтаабытым, эрэнэммин. Оннуттан бу өҥмүн тоҕо бу манныгы таллыгыт диир буоллаххытына, үөһээ буоллаҕына парапетым буоллаҕына тимирэ маннык өҥнөөх эмиэ. Бу эмиэ туохтар краскалара буоллаҕа дии. Дюлюкс. Кэтэһэр ити киһи сыаналара диэн. Центр красок. Оннуттан киһи маннык имэрийэ сылдьар аана буолбут олох. Онон Никосоҥҥа эмиэ биллээрэн заказ. Так киниэхэ за год вперед уже туолан турар буолааччы. Ол иһин там билсэ дьарын. Онно эмиэ контагын хаалларыахпыт. Онно билсэҥҥит туохтаарын. Так, дальше по фасаду бардахытын фальс кытылары мин күүскэ хайҕыам этэ. Уолаттар ото билигин туохха тутуу эйгэтигэр тахсаннар күүскэ үлэлээн эрэллэр. Онно бэйэлэрэ производстволаахтар буоллаҕа дии. Фальс үрдээх тугу үчүгэй материалы таланнар отон кинилэр манна оҥоро сылдьаллар. Саха, саха, саха сирин эмиэ отон сайыннарар туохта сыаллаах-соруктаах уолаттар. Ол иһин кинилэри хайҕыам этэ. Оттон туох диэн буолар буоллаҕа дии. Конкуреннаргы тигинньи булаттар. Оннук буолбатах. Биһиэхэ холобура саха сиригэр саха уолаттара тахсан иһэр буоллахтарына син биир отон бэйэ-бэйэҕин поддержкалааҥҥын син биир тахсаҕын буоллаҕа дии. Ол эн кими эрэ ол кэнниттэн куһаҕаннык саҥара хайыы сылдьар буоллаххына ханна ыраатыаххыный, ханна да ырааппаххын буоллаҕай. Ол иһин бу фальсикатылары күүскэ хайҕыам этэ. Бу материалы мин уруккуттан сэҥээрэр материалым. Москваҕа ити улахан куораттарга бара сылдьаммын иһин бу производствоҕа хайдах үлэлэрин, хайдах монтажтанарын эмиэ баран көрө сылдьыбытым эрдэ. Онтон хата уолаттар үчүгэй баайдык манна сайыннараннар билигин үлэлии сылдьаллар. Оннуттан фальсикатылар эмиэ манна нүөмэрдэрин хаалларыахпыт. Оннуттан кинилэргэ биллэҥҥит крыша буоллун, маннык фасад буоллун, арааһынай туохтарын. Кинилэр бу тугун эрэ фальсын эрэ оҥорботтор, угольниктарын, түннүк откостарын, бу материалтан тутулуктаах туохтары барытын оҥороллор. Ол иһин хайаарын, биллээрин. Кини буолла бу фальс буоллаҕына именно туох бэйэтэ матовай дьүһүннээх буолан туохтаабат. Кыратык били ханна эрэ өҕүллүннүүрэ буолуо дии. Бу манна у меня 7 метров, ону кыратык ханна эрэ өҕүллүннээтэҕинэ кини хайдах даҕаны бэйэтэ ону маннык туохтаан көрдөрбөт долгуннаан. Онтугутунан үчүгэй, оннуттан эмиэ туох буолла. Ветрозащита оруолун эмиэ иһин биир толорор буолуохтаах кини. Бу дьиэм ис өттүгэр иһин биир бар, туох ветрозащита, но иһин биир фальс диэн. Блин, тыал да түһэ турар бу кыралаан һап. Күүстээх тылга холобура кини вообще тыаһаабат диин. Тыаһыыр да оһох били обычно профлистар иһин тыаһыыр буолааччылар дии. Вообще тыаһаабат. Ону оттон эмиэ оттон сүбэлиэм этэ. Фальсикаталарга биллэрин, онно оттон если что крышаҕата иһин оҥорон биэриэхтэрин сөп. Тугу көрөөрүн ара фальс бу клик фальсы кытары холобура клик фальс серый графит өннөөх буоллаҕа дии. Онно бу бамбук кэллэ. Наһаа үчүгэйдик сыппыт бу. Ол иһин делюкстарга эмиэ Михаиллаахха күүскэ махтаныам этэ. Бу красканы үчүгэй баатык талан көмөлөспүккүтүгэр, оннуктан бу дьиэм тупсаҕай көстүүтүгэр көмөлөспүккүтүгэр диэххэ да. Бу эмиэ Никасон эмиэ кинилэргэ махтанар буолуохтаах наар холобура краскатын. Киниэхэ өссө маннык Никасоҥҥа аан заказтыыргытыгар эһэ бу дюлюкстарга тиийэҕит, онно краскаҕытын талан бараҥҥыт нүөмэрин Никасоҥҥа ыытан биэрэҕит. Оччоҕуна кини бэйэтэ тиийэн ылар, оннуттан хайыыр, краскалыыр. Бу хап-халыҥ стекло сытар. Бу бэйэтэ эмиэ миэстэлээх. Кэлин көрөөрүн диигин да. Дьиэ кэлин өттүтэ то фальс барыта. Ол үөһэ Водосток ытар, онно диэн кэлин аллараа түһүөхтээх. Сөп. Тугун буоллаҕына манан тахсар. Бу санузел түннүктэрэ. Этэрэ буоллахха. Эметон красканан баран. Бүтэлик. Сөп. Онно буоллаҕына септик сытар. Онно бу маннык курдук диэби курдук пока эмиэ бүтэлик. Оннуттан лиса лиса бөҕөтө туспа эмиэ конструкция курдук оҥорон таһааран. Бу түннүк хайа олорбута. Лакс. Бу дьиэ хамнаһыныттан иин буолбатах, сразу этэбин сөп. Инньэ ис өттүнэн көрдөххө отон кинини ханна даҕаны туох даҕаны тыыппакка турар. Бу буоллаҕына резкай перепад температур буолуон сөп. Холобура тоҥ турдаҕа дии кини. Онно бу солнечная сторона таһаамый сөп. Күн тахсар мантан. Онно инньэ күн көрбүтүгэр тыс гынан хаалбыт буолуо. Инньэ кыракый трещина бар бу буоллаҕына ол онтон аҕалаан бараалыан сөп. Биитэр ким эрэ отон тугунан эрэ быраган сөп диэби курдук. Так, маннаттан бу гарааһым каркаһа турар. Манна гаражпыттан сразу дьиэбэр киириэхтээхпин, ол иһин бу хаалан турар. Бу буоллаҕына теплый зона буолуохтаах эмиэ. Ол иһин хаалан турар маннык. Бу биримээнкэ аан иһин турар. Так, үөһээ крыша бар таххан турабыт. Дьоннор ыйыталлар этэ эмиэ, ити крышан хайдаҕый, дьиэн өссө үрдүк буолар дуу, инньэ курдук, бүтэлик курдук саныыллар этэ. Онно оттон бу плоскай крыша диэн буолар. Та плоскай диэн иһин биир кини скаттаах буолар. Бу маннык көрдөххө холобура бу мантан ол диэки скаттаах дии. Биир кыһын турда, холобура ханан даҕаны уже тэстибэтэҕэ, хайаабатаҕа, баттамматаҕа үчүгэйдик турар сөп. Ата биһи бу плоскай крышалаах дьиэниттэн тута садьыппыт туохха тулагыга туппуппут дии. Ол эмиэ үчүгэй баайдык турар. Уже хаһыс таһыла буолла дии. Это плоскай крышаҕа именно там бу маннык ПВХ мембрана туттуохха наада. Кини барыта же тугунан өтүктэнэн сытар диэби курдук ха. Уже оны бэйэтэ сваркаланар биир сырный туохатар буоллаҕа дии материал диэби курдук ха. Маннык курдук. Бу буоллаҕына эксплуатируемай крыша диэн буолар. Манна холобура тахсаҥҥын манна көрдөххүн сөп, манна курдук манна таххан чэйдиэххин сөп. Үчүгэй лестница уонна ханатан доступтаах буолаама дии. Манна эмиэ бүтэ илик вентиляция туга таххыахтаах элбэх онто-манта. Так, это дьиэбит буоллаҕына биһиэнэ билигин где-то чэ 89 бырыһын почти фасада бүтэн турар диэххэ. Син биир оттон кыракый мелкай үлэлэр хаалан тураллар. Это били туох детальнай диэххэ. Уже красота там туда-сюда. А так основата барыта бүтэн турдаҕа дии. Ол иһин это бу ютубка таһаарарга сананныбыт. Почти оттон бүтэн турдаҕа дии. Ол иһин. Оннуттан туох түгэнинэн туһанан диэххэ да миэхэ көмөлөспүт дьонноргуттан барыларыгар махталбын тиэрдиэхпин баарабын. Оттон бастатан туран бу Улуустуруой тэрилтэ бригадатын уолаттарыгар элбэх улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Онно биирдиилээн ааттаталаатахпына ынырык элбэх киһи манна көмөлөһөн ааспыта. Ол иһин баҕар ким эрэ кыратык таарыйан ылыам суоҕа, ол иһин бараларыгар маннатын көрөр уолаттарга манна сылдьан ааспыт, үлэлэспит уолаттаргаттан көрөр буоллаххытына ис сүрэхпиттэн отон махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын эһиэхэ син биир оттон ити көмөлөспүккүт эһиэхэ хас да төгүл оттон үтүөннэн эргиллэн кэллин диэн отон баҕа санаалаахпын сөп оннуттан аһаа тонно доҕотторбор эмиэ бу бииргэ үлэлиир улуус тэрилтэ барыларыгар коллективпар барыларыгар эмиэ улахан махталбын тиэрдэбин. Хас биирдии маны симиэтэ ааҕыытыттан саҕалаан оттон бу материал поставкатыгар бу сүбэ-ама да өттүнэн, туох өттүнэн элбэх киһи көмөлөстөҕө дии. Син биир оҕото хайдах даҕаны туппаххын диэни ол иһин махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оннуттан бу дьиэ тутулларыгар материал ылбыт дьоннорбор эмиэ иһин биир барыларыгар махтаныахым баарабын. Бу Планкена холобура супербрустартан ылбытым. Кинилэргэ эмиэ түргэн үлүгэрдик оҥорон биэрбиттэригэр. Кинилэр толсайынан оперативнайдар сөп. Онон оттон бэлиэтээн мастар араас уонна баар буолан үчүгэй. Били Планкен били эрдэ каркас дьиэҕэ Сунтаарга айан оҥоро сылдьыбыппыт дии. Именно бу финский фасад диэн аатырар сөп. Онон супербрустар билигин бэйэлэрэ производстволарыгар ньачаас оҥороллор. Ол иһин циркулярканан 45 быһыыга эрэйдэмэххэ сразу калиброванный скошенный паланкиннары атлаһан ылыаххытын сөп. Оннуттан бу паланкины краскалаабыппар эмиэ Дюлюкс центр красок эмиэ сүбэлээн-амалаан көмөлөспүттэригэр махтаныахпын баҕарабын. Краска өттүнэн көмөлөспүттэрэ, ол иһин оттон күүскэ эмиэ махталбын тиэрдэбин. Оннуттан бу фальс якытыларга Костялаах кимиэхэ Коляҕа эмиэ махталбын тиэрдэбин. Уолаттарыттан эмиэ кыһын оҥоһуллубута фальс оннуттан ол иһин кыһын иһин биир туус тымныыга эрэйдээх баа буоллаҕа дьэ манна кэлэн көрбүтүм уолаттар оттон иһин өр хайбыттар онно бастакы ырыыга иһин биир кыратык түргэтэтэ сатаан туохтугун буоллаҕа дии. Как заказчик кинилэри кытта үллэстэҕим дии. Ол иһин бэйэбин со стороны заказчика эмиэ били көрдөҕүм дии. Хайдаҕын туоҕун. Ол иһин иһин биир бэйэҕин хайдах баар өттүттэн көрөҥҥүн эмиэ анализтыгын эбит. Ол иһин уолаттарга улахан махтал клик фальстарга. Оннуттан бу фасад өттүгэр отуохсайынан оннук сөп. Уонна бу түннүктэрбин эмиэ оттон көмөлөспүт дьоннорго эмиэ махтанабын буолла. Мээнэ эмиэ ыллын даҕаны маннык түннүктэри ылан заказтаабаккын. Маны бу түннүктэри туруорарга алта айан буолан биирдэ кыйаам бу биир түннүгү. Онно иккис этээскэ таһаарыыга второй светка олордооһуҥҥа айан манна күүстээх туохтар этэ хамнаныылар барбыттара. Сөп. Ити курдук оннуттан Түмүгэр этиэм этэ, дальше-оттон ютубу таһаарыахпыт. Бу дьиэ билигин ис үлэлэрэ саҕаланыахтара. Оннуттан процесс буолбакка эрэ иһин биир оттон үлэлэр бүппүттэрин кэнниттэн обзор курдук көрдөрөрбүт буолуо сөп. Иһин биир уолаттар бу видеографтар, туохтар хас сыр аайы маннык батыһа сылдьар кыахтара суох. Ол иһин Инстаграммар киирэн көрөөрүн, Инстаграммар процесстары бэйэм сториска, атын публикацияҕа даҕаны максимально таһаара сатыам рилс гынаммын сөп. Ол иһин дальше-ттан эмиэ кэтээн көрөөрүн, таһаарыахпыт, көрдөрүөхпүт. Оннуттан туох диэн этиэхпин баҕарабын. Баҕа санааларгытыттан аккаастанымаҥ. Оннуттан мин эмиэ бу дьиэлэнэр баҕа санаам суох этэ буоллаҕа дии. Улахан этэ. Билигин оттон каркас дьиэ хайдаҕый, туоҕуй диэн оннук элбэх киһи ыйыталаһар үһү. Билигин мин каркас дьиэ олоробун уже 2 сыл олордум оннуттан 100% этиэхпин сөп эйиэхэ. Каркас дьиэ үчүгэй, сылаас, оннуттан комфортнай диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Уонна туох эстетичнай көстүүтүн ынырык кырыһыбай оҥоруоххун сөп эн каркааһар. Бу фасадпар миэхэ ынырык элбэх решение кэлэ сылдьыбыта. Холобура, это решение буолуо да били маннык токкуйдугум буоллаҕа дии хайдах оҥоруохпун сөбүй, хайыахпын сөбүй. Бу фасад тугугар ынырык элбэх материал баар. Бу иннитин холобура мин бу түннүктээх өттүтүн туох гыныахпын баҕарбытым. Гибкая керамика диэн материал баар. Кини буоллаҕына. Эмиэ туох курдук керамогранит курдук гыната гибкай буолар. Кини монтажтанарыгар онно туохха сыыспы плитаны хаайаҕын оннуттан эмиэ наклейка основе оҥороҕун сөп. Ол иһин наһаа элбэх туох бириэмэни ылар оннуттан туох финансовай өттүнэн эмиэ арыый сыаналаах буолан таххар дии. Онуттан кэлин даҕаны уларытыахпын сөп. Мин бу туохпун косой планкеннарбын бу тугунан хаайдым самореһынан ол иһин көтөрөрбөр миэхэ түргэн буолар сөп. Көтүрдүм даҕаны уларыттым. Онно мечтайдаан мин бу дьиэ туттар эмиэ мечтам этэ кыра эрдэхпиттэн. Бэйэм дьиэлэниэм, хайыам. Оннуттан син биир туох буоллаҕа дии. Баҕа санаа күүһүнэн олорукка наада дии саныыбын. Баҕа санааны били туохха былааҥҥа киллэрэҥҥин эн туохтаан иһэн буолла. Оҥорон иһэҕин, оччоҕуна эн баҕа санаан хайаан даҕаны туолар диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан биһигитини кэтээн көрөр дьоннорго оттон барыгытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабын. Онно олоххутугар элбэх ситиһиилэри.